Sesungguhnya tiada orang yang begitu besar jasanya kepada kita seorang anak selain kedua orang tua. Karenanya berbakti kepadanya menjadi sebuah keharusan bagi kita. Tidak ada orang yang membuat maksiat kepada kedua orang tua kecuali orang yang berperangai buruk dan kasar. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala dan para rasul serta para ulama dari sejak Nabi Adam sampai saat ini sangat menekankan betapa pentingnya memperhatikan kedua orang tua dan berbakti kepada keduanya. Sesungguhnya berbakti kepada kedua orang tua adalah suatu kewajiban bagi setiap muslim dan muslimah. Allah telah menjadikan berbakti kepada kedua orang tua sebagai sesuatu yang harus dilakukan beriringan dengan pengesaan dan penyembahan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana dalam Al-Quran Allah mengatakan, Bismillahirrahmanirrahim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Dan Tuhanmu telah memerintahkan agar kamu jangan menyembah selain Dia dan hendaklah berbuat baik kepada ibu bapa. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kewajiban kitanya sebagai anak adalah bergaul dan berbuat baik kepadanya dan berkata-kata dengan perkataan yang lemah lembut. Bek sagai-sagai le kitanya tamu kelsu dengan urung syik. Bek sampai dengan perkataan kitanya dapat menyakiti perasaan urung syik. Kulam bahkan sampai sakit hati. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kitanya wajib untuk berbakti kepada ulun syik kitanya. Terlebih-lebih dalam ulun syik inang kitanya. Di saat kitanya di dalam kandungan, di masanya ke telefon kitanya tak siksa ulun syik inang kitanya. Ulun syik inang kitanya merasakan sakit yang sangat luar biasa. Hana mangat badan kurut dengan tubuh. Kadang-kadang bagi pihan pah, geduk pihan tenang. Bagi bertimang tanya dalam badan gapnyan. Maka apabila harta kitanya tak kumpulkan mandum-mandum harta kitanya untuk tabalah jasa ulun syik kitanya, maka han sanggup kitanya balah jasa ulun syik kitanya. Pulang di saat kitanya dilahirkan di sinan ke ulun syik kitanya menaruh nyawa untuk kepulahir kitanya, merasakan sakit yang sangat luar biasa. Apabila doktor ditanya mbak ulun syik kitanya pilih udip draw ke ataupun udip anu gaknyan. Tentu saja ulun syik kitanya giseut biarlah anak saya yang hidup walaupun saya harus mati. Menan ke kasih sayang ulun syik inang kitanya kepada kitanya. Coba tak bayangkan di saat ulun syik kitanya kepelahir kitanya dalam dunia yang merasakan sakit yang sangat luar biasa. Sang-sang lagi ditarik kulit bak asau. Sang-sang lagi disut tulang bak tubuh. Nyamban rasa sakit tunggu-tunggu sekalian. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Watai kitanya kalahir dalam bumanya. Di saat kitanya dari ubud sampai dewasa, putra buat kitanya. Cuma membuat rasa kurang senang ulun syik kitanya. Rasa susah ulun syik kitanya.
Dengut gak nyan hanpah waktu malam bak berjaga katanya. Ge hanpah, ge menjaga demi ane gak nyan butengut. Bek sampai dikap le sabah jamak pun. Bek sampai dikap le sabah pijit pun. Supaya ane gak nyan nak tengut bek jaga waktu malam. Maka pantas ketika ditanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, siapakah orang yang harus saya taati di dunia ini?" Maka Rasul menjawab, "Ummuka." Setelah itu siapa lagi ya Rasulullah? Rasul menjawab, "Ummuka." Setelah itu siapa lagi ya Rasulullah? Rasul menjawab, "Ummuka." Setelah itu siapa lagi ya Rasulullah? "Abuka." Lehega tungku. Lehega gekun mak katanya, siga ayah katanya. Walaupun ayah katanya siga, ayah katanya juga han kalah perjuangan bak gemita rezeki demi katanya. Demi anak yang sangat dicintai. Kiban perjuangan ayah katanya. Di saat mak katanya tengah kekandung katanya, ayah katanya juga gemita rezeki cula talau demi untuk kebutuhan mak katanya, demi kebutuhan anak yang dalam kandungan. Agar bek sampai anak gaknyan hansip gizi pada lahir. Di saat tanya ka lahir, gemita rezeki ura-ura malam. Di saat katanya tajak sekolah, tentu saja watai bengah payah gesut peng 5 ribai ataupun 10 ribai. Watai malam di urung si katanya gepikir, geputar fikiran ke. Singa ha kejak minta rezeki. Singa ha kejak minta rezeki untuk anak gaknya dijak sekolah singa hura. Singa hura ban ke bedah peng ka gesut urung si katanya getebit dari rumah. Dari ditebit mata ura kejak minta rezeki sampai gua watai jiluk mata ura. Watai minta rezeki nyan berbagai macam cara, berbagai macam profesi urung si katanya. Nah yang mengutuh kadang-kadang bagai ucung-ucung ubung red umiyuk sampai habis umur buat minta rezeki. Dan yang lain nacit yang muga gemegle kadang-kadang nalaba yang tapi ubud kadang-kadang lebih lam keruga. Dan yang ladum nacit yang pot sawit. Watai ke pot sawit kadang tutup aki-aki ke. Red pulput sawit watai ulai ke. Demi ke minta rezeki yang halal untuk anak gaknya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh karenanya baik sampai kitanya durhaka kepada urung si kitanya. Durhaka kepada ibu kita merupakan perbuatan yang sangat dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Apalagi urung si inang katanya yang kalian lupa lahir katanya. Pulang urung si agam yang bersusah payah meminta rezeki kepada katanya. Mengasuh, membesarkan kita dan gebi kecukupan untuk katanya. Putra yang dah laki, putra yang dah gadai, supaya kitanya nak sama dengan anak-anak yang lain, merasakan senang lagi anak-anak orang yang lain. Maka putra akibat jih dungku-dungku orang yang durhaka kepada kedua orang si. Yang pun iaitu akan menghantarkan kehinaan dalam hidupnya. Apabila kitanya durhaka dengan orang si, kitanya menghantarkan kehinaan. Kitanya hudip tu hana ibuh yum lego. Kitanya hudip tu hana dipermun lego. Sudanya hana dimat lego. Kitanya merasa hina sang-sang lagi binatang kitanya. Nyokan urung isi yang kitanya pemulia asal lain. Igap na urung isi idra oi. Tayo na urung isi idra oi. Maka tayo tapu remun urung isi idra oi, tapu bahagia urung isi idra oi. Igap ha mungkin ya peremun urung isi tayo. Karena igap na urung isi idra masing-masing. Cuman yang kedua iaitu kesempitan rezeki. Kesempitan hudip kitanya. Rezeki kadang hek dan minta tulah talau.
tapi hana merempak. Rezeki tak minta nak. Kadang nak rezeki tapi hana berkat. Dema yang kelima iaitu menghantarkan keburukan dunia dan akhirat. Di dunia kita yang gelaknat oleh Allah, apalagi di alam akhirat. Yang ku lebah apabila kita durhaka dengan ulun syik kita. Anak yang durhaka kepada ulun syik termasuk hukukul walidain, yang diharamkan jasadnya untuk masuk dalam syurganya Allah Subhanahu wa taala. Maka baik sagai-sagai kita dah melumpau, walaupun kita ibadat tula-tala, walaupun dah sembahyang hana periwate, dah sembahyang berjamaah titik urona, dah puasa hana putus-putus, dah sambung dengan puasa sunat, dah sambung dengan sembahyang sunat, walaupun kita termasuk orang yang bertakwa kepada Allah, apabila kita hana berbakti kepada dua orang syik, maka jangankan dalam syurga, bel syurga hana termecup tunggu-tunggu sekalian. Maka oleh karenanya muliakan orang syik kita. Cara haji tiban tunggu. Apabila nasi pupu ataupun dah terbit dari rumah, telah ke izin dilai orang syik kita. Mesti orang lejak, walaupun dah jak sekolah, walaupun dah gede puah, tetap telah ke izin lai bak orang syik kita. Dah pegah dengan cara agak-agak, mak long-long jak sekolah orang. Kadang-kadang itu telat nak tamah pelajaran. Jadi orang syik kita tidak jika gede puah lai. Karena apa kan payah telah ke izin bak orang syik? Karena orang syik ni nak riza. Karena rizanya Allah terletak pada riza orang tua. Yang penting nunggu-nunggu. Maka pula mele sebagian kita ditebit di dalam rumah, dijak ukudai dengan pakaian-pakaian yang ketat. Pakaian-pakaian yang hana menutup aurat. Yang mengefek sangat luar biasa tunggu. Pulang ditebit kadang-kadang jilbab hana. Maka la yadkhulul jannata dayyus. Tidak akan masuk surga dayyus. So dayyus ya Rasulullah, iaitu orang tua yang yang mengizinkan anaknya berbuka aurat, iaitu orang tua yang mengizinkan istrinya membuka aurat. Maka baiklah karena kita ulun syik kita hana tamang syurga. Baiklah dengan sebab kita tak mangat-mangat hina ta likak-likak sampai ulun syik kita haram syurga bagi ulun syik agama kita. Maka Rasul pernah ditanya, "Ya Rasulullah, nak urang yang gat agama, nak urang yang bijak waji, nak urang yang bertakwa, nak urang yang ibadat gatnya hamputuh-putuh, walaupun nak urang yang geik haji meriwang-riwang wow." Tapi beliau pernah meneteskan air mata orang tuanya. Putra pegah oleh Nabi. Anak itu jangankan masuk surga, bau surga tidak akan mendapat. Umar bin Khattab pernah bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, saya tidak bisa melihat wujudnya Allah di dunia ini. Memang saya tidak bisa melihat rupanya Allah di dunia ini, tapi saya ingin melihat Allah tersenyum kepadaku." Apa kata Rasulullah? "Buatlah orang tuamu tersenyum, maka Allah akan tersenyum kepadamu." Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik sagai-sagai tanya dendam kepada ulun syik, baik sagai-sagai tanya durhaka kepada ulun syik. Apalagi roh tak mengupat kepada ulun syik kita tu. Karena yang dosa yang sangat dahsyat. Memang di saat kita hudib, kadang-kadang ulun syik kita hana muyum bagi kita. Karena kita karaya kasalah ulun syik. Kasalah mak hana getoh je. Kasalah ya hana mufhum bagiannya, hana mufhum bagian je. Pulang ulun syik kita kadang-kadang nak yang hanjat mu baca. Wadah tanya buat ulun syik tu kurang mufhum. Yang kadang dah pegah ulun syik bangai. Kadang-kadang ya kita pi hanjat mu baca, katakan ke ulun syik di barang kapur. Walaupun ulun syik dibangai, pintai ji berbakti kepada ulun syik yang wajib tunggu-tunggu sekalian. Pajan baru berharga ulun syik kita di saat ulun syik kita ka hanale. Di saat ulun syik kita ka gua kepada Allah Subhanahu wa taala.
Di saatnya baru merasakan telah terpakan berakon gedanya hana berbakti kepada ulun syik gedanya. Bahkan berakon hana roh tak kirim peng kepada ulun syik di kampung yang membutuhkan kebutuhan seura-ura. Di saat ulun syik hana le gedanya merasakan telah ulun syik lam kubu hidup sira ke. Hana sa peremun, hana sa bantu kecuali amal gapnyan, amal yang god. Kadang-kadang ulun syik gedanya rindu ke kalian gedanya. Gepegah sang-sang muno dak pegah, gepegah ba anu, wahai anu. Jino gata hudip dalam dunia cukup tak senang. Kata belau Honda baru. Hawa lung hai anu. Untuk lung dilikut Honda gata. Lagi gata dilikut Honda lung jamun wahai anu. Wahai anu. Gata jino kata pegah rumah yang cukup tak raya. Mesin hai anu. Hawa lung duduk di dalam rumah gata. Hawa lung di dalam kasur gata, di atas seprimbat gata, lagi gata jamun di atas seprimbat lung. Wahai anu, lung mesin, lung rindu ke gata. Untuk lung di atas lumung gata, lagi gata di atas lumung lung jamun semasa dalam dunia. Tapi jino hai anu, watenya jino kah mungkin le, karena lung kalau lebih dila lung wa Allah Subhanahu wa taala. Maka wahai anu, baik sagai-sagai kata tak lupakan kepada Long. Tak kirim doa-doa ke Long. Tak kun sikret Al-Fatihah kepada Long. Tak kun di malam Jumaat segatruk surat Yasin kepada Long. Semoga bujur ke amal tambahan, bujur ke penyerang kubu bagi Long wahai anu. Benan gepegah, sang-sang gepegah dia ulun syik katanya. Maka sadar hana sadar bak ada masing-masing nunggu. Maka jino kada ada puas dia bersadar, baik tua-tua tu tak berdoa kepada ulun syik. Takun sikret sigatruk Al-Fatihah, sigatruk surat Yasin, tip-tip malam Jumaat, bah ulam lebih-lebih lam tip-tip dia sembahyang benar dan berdoa kepada ulun syik tu. Supaya nak gerasakan amal yang nak ba'anuk yang soleh gapnya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh karenanya kesimpulan ni iaitu apabila kita durhaka kepada ulun syik, yang pertama akan mendatangkan kehinaan dunia, akan mendatangkan kehinaan dan yang kedua kesempitan rezeki kitanya, dan yang kelima mengantarkan keburukan dunia dan akhirat. Dan yang terakhir iaitu riza Allah terletak pada riza ulun syik kitanya.